Къэбэрдей-Балъкъэрым Транспортымрэ гъуэгу хозяйствэмкӏэ министерствэм ӏэмал зэриӏэкӏэ къегъэсэбэп ди республикэм зиужьынымкӏэ фейдэ нэхъыбэ къыдэкӏуэу къэралым къыдит хэкӏыпӏэ псори. Абыхэм ящыщщ гъуэгу, транспорт, инфраструктурэ лъэщ зэгъэпэщынымкӏэ хуэгъэпса лъэпкъ проектыр. ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏым и нэӏэ трагъэтщ ӏэщӏагъэлӏхэм. Абыкӏэ къагъэсэбэп ӏыхьэ зыбжанэу зэхэт къэпщытэныгъэхэр, контракт зэгурыӏуэныгъэхэм щрагъажьэри, проектым и документхэр ядж, асфальт щащӏ заводхэр лэжьыгъэм зэрыхуэхьэзырми йоплъхэр. Ремонтыр зэфӏагъэкӏа нэужь, ар ятыным комиссэм унафэ трещӏыхь. Гъуэгу щхьэфэ зыхуэдэр, ар зэрызэхэтымкӏэ къэпщытэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ мардэ ягъэувахэм хуэкӏуэм йоплъ. Гъуэгур щӏэн нэмыщӏ ремонт ищӏын хуей, зехьэн хуей, нормативное состояние жыхуаӏэм игъэхьэн хуей. Мардэм. Да. Аращи, а проектхэр дэ едгъэщӏурэ, заказывать тщӏыурэ ди отдел. Заказывать дощӏ, доплъ, я качество сытым доплъри, Экспертизэ едогъэщӏри адэкӏэ уже адрей отделхэр, адрей отделхэр да, абыхэм идотри иролажьэ проектхэмкӏэ. Япэрауэ гъуэгум диагностикэ жари апхуэдэ лэжьыгъэ щыӏэщи, диагностикэ иращӏылӏэри, абы теухуауэ абы уже къегъэлъагъуэ сыт епщӏэнуми гъуэгур. И щытыкӏэр къывопщытэ. Нтӏэ, и состояниер къыбощӏэ, нтӏэ, и щытыкӏэр. Ремонт епщӏылӏэн хуей, капитальный ремонт епщӏылӏэн хуей, реконструкцэ епщӏын хуей. Абы абы къигъэлъагъуэм теухуауэ уже проектыр догъэхьэзыр. Проектыр абы щхьэкӏэ специализированная организацэ щыӏэщ а проектхэр зыщӏу. Абыхэм заказывать худощӏри, абыхэм уже ягъэхьэзырри, абы теухуауэ уже лэжьыгъэр етщӏылӏуращ гъуэгум. Сыт псалъэм папщӏэ гъуэгум и щытыкӏэр къыщапщытэкӏэ къалъытэхэр сыт? Къэча иӏэм и бгъуагъыр тэмэм, мытэмэм зэщӏэр, и гъуэгум телъ абы телъын хуейщ, основание иӏэн хуей зэщӏэр, асфальтым нэмыщӏ гравий зэщӏэр, мыст щебень, ахэр псори зы ӏувагъ гуэр иӏэн хуейщ абыхэм псоми. Ар ирикъурэ иримыкъурэ ахэр псори егъэлъагъуэ. Гъуэгум и категорием елъытауэ сыт. Ар игъэлъэгъуа нэужь уже епщӏылӏэнур абы къигъэлъагъуэращ. И ӏувагъыр сытыр тэмэму щытмэ, ремонткӏэ зэфӏэкӏынущ. ӏувагъыр мытэмэму щытмэ, уже капитальный ремонт ещӏылӏэн хуей. Основание ар къэӏэтыжын хуей, асфальт телъхьэн хуей иджыри слой, усиление етын хуей. Дэ ди лэжьыгъэр абдеж щызэфӏокӏ ди отделым, адэкӏэ адрей отделхэр йоувалӏэри, е ремонт ящӏ, е капитальный ремонт ящӏ проектым теухуауэ, проектым итым теухуауэ ящӏын хуейщ абы я лэжьыгъэр. Къэпщытэныгъэ лэжьыгъэхэм хохьэ гъуэгум щӏы текӏутауэ ар зэтегъэтӏысхьэныр, псы щӏэжыпӏэхэр хуэщӏыныр, асфальт телъхьэныр, и ӏуфэхэр зыхуей хуэгъэзэжыныр. Гъуэгухэр къызыхуэтыншэу зэрагъэпэщыжащ шынагъуэншагъэ икӏи фӏагъ лъагэ зиӏэ автомобиль гъуэгухэр лъэпкъ проектым къыщыгъэлъэгъуам тету. Гъуэгум и шынагъуэншагъэм теухуауэ лъэпкъ проектым жыджэру долэжь. Мы гъэм къриубыдэу щэм щӏигъу гъуэгу ремонт тщӏащ. Ди гъуэгур къапщтэу щытмэ, зыщхьэщедз лӏэужьыгъуэ зытӏущу. Капремонт жыхуиӏэр, ремонт жыхуиӏэр, содержание жыхуиӏэр мы гъэм иджыри диӏэщ реконструкция строительства жыхуиӏэр. Ауэ мы гъэм къриубыдэу строительство реконструкция зыри тщӏакъым. Капремонту гъуэгу зытхух тщӏащ мы гъэм къриубыдэу. Абы нэмыщӏкӏэ ремонт тщӏащ. Ремонтуи гъуэгу зыбжанэ тщӏащ. Ремонтым хиубыдэр ӏей хъуа асфальтыр къытыдохри, асфальтыщӏэ тыдолъхьэ, гъуэгур захуэу, знак иримыкъухэр догъэувыж. Капремонт жыхуиӏэм хиубыдэр сыт? Капремонт жыхуиӏэм дыхуитщ гъуэгур тетха, абы и лъабжьэм ӏей хъуа щӏы етӏысэххэр дохъуэж, абы нэмыщӏкӏэ капремонтым цӏыхухэр здрикӏуэ дорожкэ жыхуаӏэр, лъэсырыкӏуэхэр Ахэри капремонтым тщӏы мэхъу. Абы нэмыщӏкӏэ псы ижыпӏэ. Труба иримыкъу здимыӏэхэр ахэр кӏэщӏыдолъхьэ. Капремонтым иджыри хиубыдэр сыт? Къуажэ кӏуэцӏым уэздыгъэхэр дэтщӏыхь мэхъу. Мы гъэм къриубыдэу капремонтым хэту уэздыгъэ дэтщӏыхьащ, тедгъэуващ Куба къуажэм. Абы нэмыщӏкӏэ Къамылыкъуэ къуажэм и Приречнэ къуажэм мис нобэ къыздэсым йолэжь. Илъэсыр зэфӏэмыкӏ щӏыкӏэ духыну ди мурадщ. Капремонтым хэмыту щхьэхуэу уэздыгъэ здэдгъэув зыбжанэ диӏэщ. Ахэр къалэ Шэджэм, улицэ Ленина жыхуиӏэр уже почти нэдгъэсащ. Абы нэмыщӏкӏэ Кишпек къуажэм дэдгъэуващ. Мыдкӏэ къалэ къэтщтэнщи Шэджэм Первэ къалэм абы Лениным дгъэува. Къуажэ поселок Хьэсэням дэдгъэуващ, Белая Речкэм дэдгъэува и къалэ Еныкъуей мы гъэм дэдгъэуващ. Псори зэхэту километр хыщӏым щӏигъу уэздыгъэ дгъэуващ. Гъуэгум тедгъэуващ. Гъуэгум тедгъэуващ, нтӏэ. А уэздыгъэм сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏа, псом хуэмыдэу цӏыхухэм дежкӏэ? Гугъу ехь хъунт япэм? Япэм гугъу ехьу щытащ, шынагъуэншагъэ нэхъыфӏ тщӏащ, цӏыхухэм здэкӏуэр ялъагъу къапщтэу щытмэ, мыдкӏэ руль дэс водителхэм нэхъ Жьыуэ, препятствие зыгуэр яӏэми къалъагъуу, гъэунэхуауэ къуажэр щыунэхум дей, мыдкӏэ дунейр щыпшагъуэм дей нэхъ тыншу, нэхъ шынагъуэншагъэ нэхъыфӏ тщӏауэращ къапщтэу щытмэ. Уэлэхьи, дэ пщыхьэщхьэ хъуам къуажэ ӏэджэм къыщыдожыхь, машинэкӏэ ди къуажи докӏуэж, хамэ къуажи докӏуэри. ӏейуэ ди гуапэ мэхъум, къуажэ къэс нэхъ дахэу, нэхъ уэздыгъэ нэхъыбэу гъуэгум щыблэу щытмэ, цӏыхухэми нэхъ тыншу къакӏухьыну, цӏыхухэри мышынэу гъуэгум тетыну, машинэ къакӏуэми къытехьэри текӏыжри нэхъ ялъагъуу, нэхъ безопасность хуимыдэу нэхъ тынш хъунущи, къуажэхэри нэхъ зеужь, нэхъ дахэ мэхъу. Нэхъ цӏыхухэри щогуфӏыкӏ, уэрамым укъытехьауэ щытмэ, кӏыфӏым ухэту ӏэбэрабэу къыумыкӏухьу, уздэкӏуэр плъагъуу, тыншу укъытехьэм утекӏыжу щытми, абы теухуауэ ӏейуэ лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏащ, иджыри ирагъэкӏуэкӏыну дыщогугъ. Дяпэкӏэ ди къуажэр нэхъ дахэ хъуну, нэхъ нэху хъуну, абы теухуауэ ар зи пщэ дэлъхэм дащогугъри. Я гум дыхьу цӏыхур щыгуфӏыкӏыу щытщ мы ӏуэхуми, ефӏэкӏуэн Алыхьым ищӏ дяпэкӏэ иджыри. Иджысту ди гъуэгухэри тхуащӏыж, уэздыгъэхэри тхуагъэунэхуауэ этот дытыншыжащ, нтӏэ. Хьэ иджысту дотхъэ моудизкӏэ ди уэрамхэр нэхуу къыдокӏухьри. Кӏыфӏу дыдэтӏым, ди быныр зыгуэркӏэ ди гъусэу е къэткӏухьынуми сытынуми прогулкэ тӏэкӏу пщыхьэщхьэкӏэ тщӏынуми хъарзынэу фӏы дыдэу нэхушхуэу къыдокӏухь, дымышыну, хьэми сытми зыгуэр сыт мыхъууэ фӏы дыдэ дытыншыжащ. Дыщогуфӏыкӏри, Тхьэ гъуэгум дытесщи, мастэ пӏэпыхуам къэпщтэжыну жыхуиӏэм унэхущи, сыкъыдэкӏыху хъуэхъу жызоӏэм, фӏыгъуэ Алыхьым къыхуищӏэм фӏэзылъхьам жысӏэурэ. Яхузэфӏэкӏ къагъанэм, Тхьэ псори дахэӏейуэрэ зэфӏагъэхьэ. Иджыпсту гъуэгухэм щыӏэ щытыкӏэр, автотранспортыр зэпымыууэ нэхъыбэ зэрыхъур, хьэлъэу зэрашэхэми зэрыхэхъуэр къэплъытэмэ, гъуэгу нэхъыщхьэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным, ягъэува мардэхэм тету ахэр зехьэным цӏыхухэм я тыншыгъуэм имызакъуэу, шынагъуэншагъэри елъытащ. Абы къыхэкӏыу гъуэгу хозяйствэм зэхъуэкӏыныгъэ нэрылъагъухэр щыӏэн папщӏэ, гъуэгу лэжьыгъэхэр егъэкӏуэкӏынымкӏэ технологиехэр нэгъэсауэ зэрагъэзащӏэм, къагъэсэбэп материалхэр къызэрезэгъым ӏэщӏагъэлӏхэр ткӏийуэ кӏэлъоплъ. Мис илъэсым и кӏэм уже дгъэсащи, лэжьыгъэу хъуари дыухаӏым, ауэ псори. Нтӏэ, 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 къэнэжа лэжьыгъэхэр мащӏэщ уже, тӏэкӏу зехьэжын сыт хуэдэу къэнауращ. Основной лэжьыгъэхэр уже зэфӏэдгъэкӏащ, асфальт сыт зытетлъхьэнухэр ахэр духа. Иджыпсту Знак сытхэр ягъэувыжуэ и тхьэмахуэ зытӏукӏэ уже псори принимать тщӏыжынура. Лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏым дей именно дэ ди управлением щыщи, ди отделым щыщ щӏалэхэми объектым кӏуэурэ кӏэлъоплъ лэжьыгъэм я качество зэращӏри, лэжьыгъэ ящӏым я фӏагъри, Я технологиери ахэр псори кӏэлъыплъу щытуращ. Зыгуэркӏэ текӏ зыгуэр щыӏэу щытмэ, то ахэр зыхуагъэкӏуэжыну хуэдэу сытурэ аращ я къалэн основнойр. Ну, техникэр... Ирикъуу фиӏэ? Нтӏэ, подряднэ организацэхэм договор заключать тщӏа нэужькӏэ подряднэ организацэ теувэхэм техникэ зыхуейхэр къагъэсэбэпынухэр яӏэщи, ямыӏэхэр арендовать ящӏ. Гъуэгум фызэрелэжьынур. Нтӏэ, гъуэгум дызэрелэжьынур. И лэжьэгъуэу хъуар щащӏым дей а лэжьыгъэ иджыпсту тращӏыхьым теухуауэ техникэхэри къагъэсэбэп, цӏыху бжыгъэ зыхуейри къагъэсэбэпу лажьэурэ. Материалыр ирикъуу фызэрыхуейм ещхьу фызэпымыууэ тэмэму екӏуэкӏрэ, вгъуэтрэ? Ну, материалри зыпыу гуэрхэри къыщыхъу къохъу, къэмыхъу щыӏэкъым жыхуиӏэра, ауэ зэрыхъукӏэ как бы езы подрядчикхэр псори уже зыпыщӏа гуэру щытщи, зым имыӏэр зым дэӏэпыкъуурэ ауэдэуи зыпыщӏа щыӏэщ. Зэпамыгъэуу я ӏуэхур ягъэзащӏэ. Нтӏэ, зэрыхъукӏэ зыпыдмыгъэуну, дэри зэрыхъукӏэ дыдэӏэпыкъуу, зыгуэркӏэ зыгуэрым щынигъэсым дей поставкэ зыгуэркӏэ мыхъуу щытмэ, дэри дыдэӏэпыкъу хуэдэурэ, ауэ езыхэр даже дэ дыхэмыӏэбу щытми, езыхэм зыхуагъэхъужа псынщӏэу, лэжьыгъэ къэмыувыӏэн щхьа. Дэ, в принципе, именно дэ управлением техники зыри диӏэкъым. Мы чисто контролировать тщӏыура. Дэ именно заключать дощӏри, и как госорган, да, дэ хуэдэ управление щхьа госорганым дыпыщӏащи, дэ просто проверять тщӏыура лэжьыгъэ ящӏу по технологии и по качеству тэмэму ящӏын щхьа. Фӏагъ лъагэ зиӏэ гъуэгу шынагъуэншагъэхэр лъэпкъ проектым ипкъ иткӏэ ди республикэм гъуэгухэр щӏынымкӏэ, сэкъат зыгъуэтахэр зэгъэпэщыжынымкӏэ лэжьыгъэшхуэ мы гъэм щрагъэкӏуэкӏащ. Гъуэгум и фӏагъым сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ ар тэмэму телъхьэнымкӏэ? Фэ фи лэжьыгъэра ауэдэ ныкъусаныгъэ къэмыгъэхъунра? Ну, асфальтыр именно щытеплъхьэм дей лэжьыгъэшхуэщ ар, тэмэму кӏэлъыплъын хуейщ абы. Дэ дыкӏуэу деплъ щхьэкӏэ езы организациями специалист яӏэщи, ахэр кӏэлъоплъ и зэхуагъри, а материал тралъхьэм и ӏувагъри обязательно и ӏувагъми кӏэлъоплъ, материалым и качествэм обязательно, нтӏэ, материалым и фӏагъыр объектым къэмыс щӏыкӏэ. Завод ар здащӏым абдей занщӏэу кӏэлъоплъ и фӏагъым, итӏанэ уже къашуращ. Объектым уже къэкӏуа нэужь, абы а къомыр къэбгъэувыӏэу щытмэ, ар псори исраф хъунуращ. Езым я дей фӏыӏым ар. Къагъэпцӏэн сытынкӏэ дэри как бы дыкӏэлъоплъыжри абы. Аращи, а къомыр исраф хъуу хыфӏэбдзэ нэхъ, езыхэри кӏэлъоплъ, и къэкӏуа нэужь, лэжьыгъэ уже тралъхьа сыта нэужькӏэ, дэри лабораторие диӏэщ дэ езым ди управлениеми, ар макӏуэри, абы къреупщӏыкӏ, а къриупщӏыкӏар испытание ирегъэкӏуэкӏ. Лабораторие диӏэм испытание ирегъэкӏуэкӏри, испытаниеми дегъэлъагъу материалым и качествэр, материалым а и ӏувагъ сытахэри ахэр псори къыджреӏэ. Зыгуэр зэран щыӏэу щытмэ, официальнэу, нтӏэ, зыгуэр ныкъусаныгъэ гуэр иӏэу щытмэ, подряднэ организацэм и дей тхылъымпӏэ дотхри, нтӏэ, ар псори тэмэм зэрищӏыжын хуеймкӏэ, и уже ар зэрегъэзэхуэж обязательно. Абы зыгуэркӏэ мыхъумыщӏагъэ гуэр ӏэщӏэкӏмэ, сыт абы япэу къэхъур гъуэгум асфальтым къыщыщӏыр сыт? Ну, материал къагъэсэбэпахэр зыгуэркӏэ Ну, мыхьэнэншэу къыщӏидзу ауэдэуи схужыӏэнукъым, дэ лэжьыгъэр ящӏыхукӏэ дыкӏэлъоплъ абы. Дэ объем ящӏахэр принимать дымыщӏ щӏыкӏэ, ахэр проверять дощӏри, тэмэму щытмэ итӏанэ. Мис ар къэмыгъэхъун папщӏэ Нтӏэ, сыт къэхъунур апхуэдэ? Зыгуэркӏэ, зыгуэркӏэ момент гуэр дэхуауэ щытми, исраф зыгуэркӏэ гъуэгур хъужу щытми, подрядной организацием гарантийные сроки жери, тхылъымпӏэ гарантийный паспорт выдавать тхуещӏ. А гарантийный паспортым итщ каждый конструктив, гъуэгум и конструктиву хъуар итщи, на каждый конструктив гарантийный срок иӏэщ. Ар ГОСТ НИПхэмкӏэ зэман гуэрхэр теухуауэ щытуращ. Нтӏэ, абы, абы параметр ӏэджэуи щытщ а машинэ дауэдиз гъуэгум щрижэми, гъуэгум и категориери ирехъу. А параметрхэмкӏэ теухуа уже гарантийный срокхэр догъэуври, и а гарантийный срокыр екӏуэкӏыхукӏэ зыгуэр къыщыщӏу щытмэ, абы Ещӏыж а псори. Нтӏэ, абы лэжьыгъэ итхэр псори зэпхащ. То есть, и лъабжьэ дыдэм щӏэлъ материалыр илъэс бжыгъэкӏэ нэхъыбэу щытынущ и щхьэм телъым нэхъ. Потому что а и лъабжьэм тщӏэлъыр нэхъ мащӏэ тщӏыу и щхьэм телъыр нэхъ ину щытмэ, и лъабжьэм тщӏэлъыр исраф хъуну щӏидзэу щытмэ, и щхьэри къэкӏуэнущ. Аращи, ар зы зым тету щытуращи, нэхъ и лъабжьэкӏэ къыщыщӏэдзауэ къыдэкӏуейуэра. Лэжьыгъэхэр псори. Унэ ящӏмэ, фундаментыр быдэу зэрыщытыным ещхьщ. Нтӏэ, фундаментым срок цӏыкӏу ептуэ, и щхьэм крышэ трилъхьам нэхъыбэ епт щхьэкӏэ, мор исраф хъууэ щытмэ, мори здихьынущ. Аращи, ауэдэу щымытуэ, и лъабжьэмкӏэ къыщыщӏэдзауэ къыдэкӏуейуэра. Лэжьыгъэхэри зыщхьэщедз ӏэджэу, строительстви ирехъу, реконструкци ирехъу, капремонти, ремонти ирехъу. Абы хэтщ лэжьыгъэ зыкъом. Аращи, зыщӏыпӏэ дей основание догъэхьэзыр, зыщӏыпӏэ ар хэткъымэ. Гъуэгур ӏейуэ мыисрафу щытмэ, дыкӏуэу псори тетх, тетхкъым ар. Абы и щхьэм дей нтӏэ асфальт тӏэкӏу тыдолъхьэжри, аргуэру гарантийный срокыр продлевать дощӏ. Аращи, мис ауэдурэ дыкъикӏыу щытмэ. Псом нэхъыщхьэ лэжьыгъэхэр яха яуха нэужькӏэ, а гарантийнэ срок ягъэувахэмкӏэ, ахэр зэращӏыжыр езым я шхъэщ. Дэ абы щхьэ ашхъэ еттымэ. Цӏыхухэм ӏейуэ щыурэ мыст ящӏ ар, мис гъуэгущӏэ ящӏыжар, аргуэру ашхъэ халъхьэурэ зыгуэр ящӏыж. А гъуэгущӏэ тщӏар илъэс зытӏущ, зытхух, зыхыбл, илъэсипщӏи зыӏыгъ хэтщ абы. Ну, асфальтыр жысӏэнкъым и щхьэрауэ, и лъабжьэр илъэсипщӏ зыхэт щыӏэщ. Илъэсипщӏыр мащӏэкъым, ауэ илъэсипщӏым къриубыдэу зыгуэр къыщыщӏу щытмэ абы, езыр къакӏуэуэ, а и лъабжьэр къыщызэтрихкӏэ и щхьэри псори зэтрихын хуейщ абы. А и лъабжьэм нэс еӏэбыхыуэ, ар зэрыщыту зрихъуэкӏыу, и а и щхьэри ауэ дыдэу тэмэму трилъхьэжын хуейщ абы. Езым и ашхъэкӏэ. Аращи, иджыпстурей зэманымкӏэ ар езым пцӏыу ищӏ щхьэкӏэ. Итӏанэ, нтӏэ, езым псори ар зэрихъуэкӏыжынура псори. Аращи, езыхэри йогугъу зэрыжыпӏэмкӏэ. Нтӏэ, езыхэри егугъуным езым я интерес, я фейдэ хэлъщ абы, нтӏэ, езым я фейдэ хэлъщ. Гъуэгухэм ущызекӏуэныр шынагъуэншагъэу щытын папщӏэ республикэм и къуажэхэм я гъуэгу ӏуфэхэм уэздыгъэхэр щыфӏадзэ, социальнэ мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхущӏапӏэхэм хуэзэу лъэс зэпрыкӏыпӏэхэри щащӏ, светофор блэхэри дэщӏыгъужу. Къезбжэкӏынщ дэнэ дыщылэжьами нэхъ къуажэхэм. Псынэдахэ жыхуиӏэ къуажэм гъуэгу щытетлъхьащ абдеж щыщӏэдзауэ Зэлыкъуэдэс, Зольскэ къуажэм, Джинал къуажэм, Зекъуэ къуажэм щытетлъхьащ мы гъэм хэчыхьауэрэ жызори. Мыткӏэ Иджыри дэнэ дыщыдэлэжьар? Именно Котляревскэ жыхуиӏэ мыстым щыдыщылэжьащ, къуажэ Дейскэ дыщылэжьащ, Дейскэ къикӏыу Верхний Курп гъуэгу и зы частыр мы гъэм тщӏа, етӏанэгъэ пытщэн ди гугъэщ Алыхьым жиӏэм. Нэдгъэсыну. Нтӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрырикъур 1190 гъэм щагъэлъапӏэкӏэ, Налшык къалэм и гъуэгухэр а махуэшхуэм ирихьэлӏэу сыткӏи зэӏузэпэщ ящӏынущи, абы иджыпсту жыджэру йолэжь. Ди гъуэгур зыщхьэщедз федеральнэу, региональнэ, муниципальнэ жыхуиӏэр. Дэ региональнэ жыхуиӏэ гъуэгухэм дыкӏэлъоплъ, ремонт тщӏын хуейми, зехьэн хуейми. Ремонтым нэмыщӏ илъэсым ар щӏымахуэу ирехъу, ар гъэмахуэу ирехъу, постоянно зыдохьэ. Сыт зыдохьэ жыхуэсӏэм къикӏыр? Ремонт зытхуэмыщӏ гъуэгухэм кумб сыт хъуауэ щытмэ, ахэр ядыж, абы нэмыщӏ мусор зыщӏэкъуэн хуеймэ, трах мыкӏэ щӏымахуэм. Щӏымахуэм сыт хиубыдэр? Уэс къеса ӏумыл хъуа нэужькӏэ уэсыр дотхъу. Ар именно региональнэ жыхуиӏэ гъуэгухэм дэ дызыкӏэлъыплъ гъуэгухэращ зытеухуар. Иджыри зы жысӏэну сыхуей, мы гъэр почти икӏа, илъэсыщӏэ дызыхуэкӏуэм иджыри мурад диӏэщ, кӏуэ пэтми ди гъуэгур тэмэм зэрытщӏыр, хэдгъахуэу, хэдгъахуэу зэрытщӏын, абы нэмыщӏкӏэ гъуэгухэр къызэрыдгъэунэхун. Псори зэгъусэу зэуэ тхуэщӏкъым, ауэ зэрыхъукӏэ илъэсым къыкӏэлъыкӏуэр, зэрыхъукӏэ ди темпыр нэхъыбэ зэрытщӏын, нэхъ дызэрыпэлъэщын иужь диту аращ дызыхущӏэкъур. Псори ди лэжьыгъэ зэхьэлӏар цӏыхухэр тыншу зекӏуэн щхьэ, гъуэгу захуэм тетын щхьэ, ди мурадри аращ дызыхуэкӏуэ илъэсхэм кӏуэ пэтми гъуэгу нэхъыбэ тэмэм тщӏын ди гугъуращ. Тхьэм дыкъигъэхъулӏэ. Къыжыӏэн хуейщ шынагъуэншэ фӏагъ зиӏэ автомобиль гъуэгухэр лъэпкъ проектым ехьэлӏауэ паспортыщӏэхэр 2101 гъэм къызэращтар. Мы ӏуэхугъуэр хуэунэтӏащ шынагъуэншагъэрэ тыншыгъуэкӏэ цӏыхухэр къызэгъэпэщыным. Гъуэгум шынагъуэншагъэ къыщымыгъэхъунымкӏэ федеральнэ проектыр гъэзэщӏэным и фӏыгъэкӏэ автомобиль зэжьыхэуэныгъэхэр, абы хэкӏуадэхэр нэхъ мащӏэ хъунущ. Паспортыщӏэм къыщагъэлъагъуэр щӏыпӏэм щыпсэухэр гъуэгухэр зэрызэрахьэм арэзы къызэрищӏыр, транспортыр зэрызекӏуэм, ахэр шынагъуэншагъэм зэрыхуэкӏуэрщ. Дэ ди лэжьыгъэр зытеухуар подрядчикуращ, управление автомобильных дорогым лэжьыгъэ къыдиту контрактыр зыдощӏылӏэри лэжьыгъэр долэжь. Мы гъэм объектитху тщӏащ ди организацэм къытехуэу. Старый Черек, Котляревкэ, Майскэ Заречнэ, Зеикъуэ Туф-Карьер, мы лъэмыж и кӏыпӏэ Хасанья Елпыгей жыхуиӏэ лъэмыжыр и подъезд кладбищем Чегем Чегем цӏыкӏу жиӏэу лэжьэ объектитху тщӏа мы гъэм. Псори ин защӏэу. Ну, цӏыкӏукъым. Лэжьыгъэ хъарзынагъэ длэжьащ. Ди заказчикым ныкъусаныгъэ мыст димыӏэу хъарзынэу тэмэму качественнэу лэжьыгъэр тщӏа. Арэзы фщӏащ. Нтӏэ. Арэзы фщӏащ. Цӏыхухэри къытхуэрэзыуэ, мыдкӏэ лэжьыгъэ къыдэзытахэри къытхуэрэзыуэ ди лэжьыгъэхэр длэжьа. Стандартым тету вгъэзэщӏа, мардэм тету? Нтӏэ, стандартым тету ГОСТ мыстым теухуауэ псори проектым заложенэщ, а ГОСТым теухуауэ ди лэжьыгъэхэр псори длэжьа. Зыри фыкъэзылъэхъэн фрихьэлӏа? Зыри ауэдэ шынагъуэ зыри дрихьэлӏакъым. Мыдкӏэ министерствэрикӏ Аслан Заурбекович я ди нэхъыжьари ахэри къыддэӏэпыкъуащ. Псори зытеухуэжар финансирование ашхэрати, абыкӏэ зыри мыст щымыӏэу вовремэу ди и чэзум сомри къыдату хъарзынэу дагъэлэжьа. Икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ а фэ вгъэзэщӏа лэжьыгъэхэм цӏыхухэм я псэукӏэр, я гъуэгуну зекӏуэнур тынш щӏынымкӏэ. Лъэмыжым дей профсоюзнэм мыкӏэ мыдэ къыдэкӏуейхэр мыст хъуауэ цӏыхур нэхъ тынш зэрыхъун машинэ зежэ мыстым городым пробкэ щымыӏэн щхьэ фӏыуэ зэтримыхьэн щхьэкӏэ фӏыуэ фӏыуэ зэтрех. Хасаня дей ящӏа гъуэгур бэлыхьлажьэу гъуэгу дахэ хъуа. Абы дыщыкӏуэкӏэ даже уи нэм зигъэпсэхуу гуфӏэу ауэдэ гъуэгур нэхъ бгъуэ хъуа, нэхъ хуит хъуа, нэхъ захуэ хъуа. Хуиту узыблож, нэхъ псынщӏэу уокӏуэ, укъокӏуэж. Япэм а гъуэгу къутам дыхэмыхьэн щхьа ихъуреягъкӏэ дыкъекӏуэкӏыу щытати, иджы тынш ӏей хъуа абы дэсхэри. Къалэм дэсхэри зыкӏэлъыкӏуэнуми, больницэм кӏуэнуми сытми ӏейуэ тынш ӏей хъуащи, догуфӏэ абы теухуауи. Ди гуапэ мэхъу рулым дэсхэм гъуэгум теухуауэ гулъытэшхуэ последнее время йокӏуэкӏри, дяпэкӏи дащогугъ ди гъуэгухэр зэтес хъууэ щытмэ нэхъ тыншу къажыхьыну, нэхъ къэхъукъащӏэ нэхъ мащӏэ хъуну. Гъуэгу тэмэмщ, именно Хасаня Дэкӏуей гъуэгур тэмэм ӏей хъуащ, бгъуэщ, фӏыщ урикӏуэну тэмэмщ, кумблъэмб иӏэжым, бордюрхэр тэмэму ягъэуващ, берычэт бесын жызоӏэхэ. Старый Черек жыхуэпӏэм абы сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ? Старый Черек, Котляревкэр ар Ленинэ жери къуажэ кӏуэцӏращи, абы тротуари тщӏащ, мыкӏэ Ещӏапхъэ псори етщӏащ, цӏыхур ара псори зытеухуэжар цӏыхуращи, цӏыхур тыншу зекӏуэну тэмэму псори тщӏащ. Шынагъуэншагъэр Нтӏэ. псори къэфлъытауэ апхуэдэу ӏуэхур фыухащ. Нтӏэ, нтӏэ. Зеикъуэ Туф-Карьер жиӏэу урам километритхум щӏигъу тщӏащ. Ар ӏей дыдэу вообще зэхэкъутэпауэ цӏыхур зекӏуапӏэ ямыӏэжу ауэдэу гугъу яхьати, гъуэгу тынш, гъуэгуфӏ ӏей тщӏащ. Абы цӏыхури, нтӏэ, цӏыхухэри къытхуэрэзыуэ хъарзынэу школ ӏухьэпӏи сыти псори тэмэм тщӏа. Баксанскэ районым мы гъэм илъэс мэхъу содержание къызэрыдатрэ гъуэгур зетхьэну. Ну, содержание зытеухуар кумблъэмб иӏэ мусор, фӏей сыт телъым дгъэкъабзэу ауэдэщи, абыи цӏыху епхахэр зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, ар нэхъ гугъу щӏымахуэм. Жэщ махуэ ямыӏэу текӏутэн хуейми, тхъун хуейми ауэдэу мысту щытщи, ахэри цӏыху хъарзынэу, лэжьакӏуэ хъарзынэу ауэдэу щытхэр. Зы Алыхьым и шыкуркӏэ дэ ди ягъэкӏэ е машинэ зэжьэхэуэу сыту ауэдэ дэ ди ягъэкӏэ илъэсым къриубыдэу ауэдэ ныкъусаныгъэ зыри диӏакъым. Мы илъэсым фи лэжьыгъэр процент дапщэкӏэ вгъэзэщӏа? Нобэкӏэ мы илъэс дызэрытым ди лэжьыгъэ къыдатахэр псори срокым къриубыдэу, жыхуаӏа времэм къриубыдэу псори лэжьыгъэхэр зэфӏэкӏащ. Илъэсыщӏэ дызытехьэм фи мурадхэр? Илъэсыщӏэ дызытехьэми, Алыхьым жиӏэмэ, тхуэфӏын Алыхьым псоми ищӏ. Лэжьыгъэшхуэ диӏэну догугъэ Алыхьым жиӏэмэ, дылэжьэнущ, лэжьыгъэ щхьэ, лэжьыгъэ щхьэ дыкъикӏуэтынукъым. Мы гъэм лэжьыгъэ тщӏам, тщӏахэм теухуауэ республикэм Подрядчик нэхъыфӏхэм дыхэту дыкъалъытащ журнал Дороги России жыхуиӏэ журналым дыкъытрадзащ. Псори зи фӏыгъэр а лэжьакӏуэхьэра, лэжьакӏуэхэр уимыӏэм, лэжьакӏуэ тэмэм уимыӏэу щытмэ, зыри уи закъуи пхуэлэжьынукъым, зыри пхуэщӏэнукъым ди си лэжьакӏуэхэр ну зыкъом щӏауэ дыздэлажьэу, цӏыху хъарзынэу, лэжьакӏуэ хъарзынэу, жэщ махуэ ямыӏэу жыпӏэ лэжьыгъэ я пщэм дэплъхьэр. Дзыхь яхуэпщӏу укъагъэпэжу ауэдэ лэжьакӏуэхэрщ ди механизатори, ди лъэс лэжьакӏуи сыти ауэдэу цӏыху хъарзынэхэрщ, лэжьакӏуэ хъарзынэхэр. Псоми я ӏэщӏагъэм. Псоми я ӏэщӏагъэм и хъер Алыхьым иригъэлъагъу, лэжьыгъэфӏ ялэжьу, узыншэу я унагъуэхэр узыншэу лэжьакӏуэрэ Алыхьым дунейм тригъэт, Тхьэ. Программэм къекӏуэкӏхэр зо мы Российский Федерацэм сытым И фӏыщӏэкӏэ къокӏуэкӏ псом ипэ Россие къокӏуэкӏри, псори зытеухуэжар ди республикэм нэхъыщхьэ Казбек Валерьевич Алыхьым гъащӏэ кърит, мыдкӏэ дэ ди нэхъыжь Аслан Заурбекович узыншэу куэдрэ дяпэ иту лэжьыгъэшхуэ дегъэлэжь, лэжьыгъэшхуэ республикэм илъщи, зэхъулӏэн Алыхьым ахэр ищӏ, дэри ар ахэр къэдмыгъэукӏыту зылэжьыфын Алыхьым дэри дищӏ. Псори зытеухуэжар а гъуэгур щӏэтщӏри сытри псори зытеухуэжар ди цӏыху мы республикэм щыпсэухэращи, сехъуэхъуну сыхуейхэ гъуэгу хэт ищӏи, сэ сщӏи, нэгъуэщӏым ищӏи, узыншэу, гузэвэгъуэ ямылъагъуу, ди гъуэгум бэкъу-тӏэкъу щамылъагъуу, узыншэу куэдрэ щызекӏуэнухьу, щызежэнухьу Алыхьым жиӏэ. Арэзы къахуохъу, дигу ягъэзагъэ гъуэгур нэхъыфӏ хъуурэ ящӏ, кӏуэтэху нэхъыфӏ мэхъу, Алыхьым жиӏэм. Ди гуапэ зэрыхъунщи, иужьрей илъэсхэм хъарзынэу городым и уэрамхэм йолэжь. Мис мы уэрам Вольный Аул къикӏыу мы Хасаня къакӏуэ уэрамри уэрам дахэ ящӏа, гъуэгур фӏыуэ тралъхьа. Си гугъэмкӏэ машинэм дэсу къэзыжыхь шофёрхэри мыдрей цӏыхухэри арэзы тохъуэ. Тэмэму ящӏа, дахэу ящӏа. Вольный Аулкӏэ мы щыщӏэдзауэ Хасаня нэскӏэ минутипщӏкӏэ укъосыф. Фӏагъ лъагэ зиӏэ гъуэгу шынагъуэншагъэхэр лъэпкъ проектым хыхьэу 1701 гъэм зэфӏагъэкӏыну яубзыхуахэр гъэзэщӏэнымкӏэ къэралым пашэныгъэр зэрыщиӏыгъым папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм къыхуагъэфэщащ Урысейм и Правительствэм и дипломрэ фэеплъ дамыгъэрэ. Щӏыналъэхэр ӏуэхум зэрехъулӏэр лъэныкъуэ зыбжанэкӏэ къапщытащ. Проектхэр щӏыныр зэрызэтеухуар, лэжьыгъэхэм я фӏагъыр, иджырей технологиехэр къызэрагъэсэбэпыр, гъуэгум шынагъуэншагъэу щызекӏуэныр къызэзэрагъэпэщар, зэгурыӏуэныгъэхэр зэщӏылӏэнымкӏэ яхузэфӏэкӏахэр, жылагъуэм пыщӏэныгъэу хуаӏэр. Куэд ди мурадщ. Ауэ уже мис нобэ дызэрыт махуэм къэтщтэнщи, ноябрым и 93-м контракт заключить тщӏа. Уэрам Кабардинскэ жыхуиӏэр, урам Идаровым щыщӏэдзауэ къалэм дэкӏын дэкӏыхукӏэ. Абы етщӏэнур сыт? Гъуэгур тэмэм тщӏынущ, тӏэкӏу нэхъ бгъуэ тщӏыну, абы нэмыщӏкӏэ лъэсырыкӏуэхэри и бгъуитӏымкӏэ иӏэнущ. Уэрамыр къэдгъэунэхунущ. Уэздыгъи тедгъэувэн ди гугъэщ. Ар мы дызыхуэкӏуэ илъэсыщӏэм августым духын, августым и зым духын ди гугъэщ. Планышхуэ догъув. Нобэ къыздэсым 22 годым уже объект гуэрхэри уже проторговать тщӏа. С первого марта абы дыпэщӏэувэн хуейуэ щытщ. Абы нэмыщӏ Алыхьым жиӏэм илъэс дызэрыхьэм дополнительное субсидирование зыгуэр сыт диӏэу щытмэ. Иджыри лэжьыгъэ гуэрхэр тщӏын ди гугъэщи, Алыхьым жиӏэм мы илъэсым тщӏам нэхъ дыкъыкӏэрымыхууэ хэдгъахъуэрэ дыкӏуэну ди планщ. Иджыри къэс мы илъэс зытӏущым узэӏэбэкӏыжу щытмэ, объектхэр хэдгъахъуэрэ дыкӏуэрэ дыкъехым. Зы илъэсищ ипэкӏэ уӏэбу щытмэ, илъэс псом объектитху тщӏынкӏэри хъунут. Илъэситӏкӏэ уӏэбэжу щытмэ, объектипщӏу щытынут. Иджыпсту объект щэщӏым нэхъ дощӏ илъэсым. Мы гъэм зэфӏагъэкӏын хуейуэ программэхэм хагъэхьауэ щыта лэжьыгъэхэр и кӏэм нагъэблэгъащ, дяпэкӏи пащэнущ автомобиль гъуэгухэм зегъэужьыным епха лэжьыгъэхэм. Цӏыхум и псэукӏэр къызэгъэпэщынымкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ гъуэгум и шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщыныр экономикэм и ӏыхьэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщ а ӏэнатӏэм жыджэру йолэжь ди республикэр икӏи ар хъарзынэу къызэрехъулӏэр нэрылъагъущ.